Mokohan, bohayan, goyangan lebih mantap. Nangke bubur. Jauh lengean dia, solahan dia. Baik anak Dina. Baik deh. Lampaq eh. Apa milik anaknya? Masih aku bohean aku. Weh, ini bau. Wah, wah. Aku seninem saq bajang. Eh, nia toaq, nia toaq, aku bajangan. Lumayan goyangan dia. Aku. Jogang. Jogang. Weh, weh. Aku dateng tepidang, side seneng-seneng, aku kerai side. Empes ni. Aku dateng tepidang, side seneng-seneng, aku kerayu side. Bait mobil, uleq mesaq. Nane sai jaq pilih, aku atau nia? Oh, nyering ya menu jaq. Eh, solahan aku. Lamun side cocok, cocok. Penjak, penjak. Atau ke kakak. Sampai aku seninem saq bajang. Bajangan aku. Peret. Sampai aku seninem saq bajangan. Eh, ada Seang, eh, kakak, seang. Side lalo midang, aku dateng ke midang. Side seneng. Apa hak, eh? Aku Hah? dengan side lalo midang. Enggak, enggak peduli aku. Aku dateng Enggak, enggak peduli. ke midang. Side seneng-seneng, aku terayu side. Uleq. Uleq merah. Seang. Wah, wah. Seang. Wah, seang kamu. Atau? Wah. Kurap eh, kurap eh. Pokok hartane aku tiba. Mau kurus serbuk ruan. Belet-belet. Met. Bajangan aku. Mayan ya. Doang. Ge. Lagu. Bohayan aku lagu. Mana?